mí me gusta más de Bibliobarrio, son las clases de violín, las de tambor y la merienda. Todos mis bisnietos que han ido a Bibliobarrio. Bibliobarrio es una casa cultural comunitaria, un espacio para la formación en diferentes talleres de piano, violín, guitarra, para niños y niñas del barrio San Martín. Los niños y niñas encuentran en Bibliobarrio un espacio seguro donde pueden expresarse libremente, descubrir sus habilidades y sentirse valorados por lo que les gusta y saben hacer. Aquí reconocemos y potenciamos esas habilidades espontáneas. También abrimos nuestras puertas a otros colectivos que comparten con nosotros esa forma de construcción desde la cultura. Hola, yo soy Joel Chavarro y hago parte del colectivo Sotoboch. El año pasado tuvimos un intercambio cultural con la Fundación Escuela Bibliobarrio, donde hicimos un taller de cine comunitario para alrededor de 100 niños del barrio San Martín, donde este espacio también hizo que todos los niños participaran de manera colectiva y creativa para formar y crear historias de su propio territorio. A partir de estas ganas de crear juntos, Bibliobarrio se ha convertido en mucho más que un espacio de talleres. Es un lugar donde garantizamos a los niños y niñas su derecho a la cultura, un goce de paz, y donde sobre todo las mamás se interesan, preguntan y animan a que sus hijos hagan parte. Aquí la creatividad se convierte en un puente para que los niños imaginen, se expresen con libertad y fortalezcan la convivencia en su barrio, creciendo con más confianza y en paz. Han ido a Bibliobarrio. Entonces, que se vayan para Bibliobarrio. Que se vaya para Bibliobarrio. Que se vaya para Bibliobarrio. Que se vaya para Bibliobarrio. Hola, hoy presentamos el río Magdalena. Se está bajando el río Magdalena, Monpós Bolívar, Bibliobarrio, Caroventa. Estamos aquí en una escuela de tambor. Sueña, sueña, sueña en Dios poderoso. Porque el Dios poderoso es muy pequeño, hasta arriba, hasta hunde. Se hunde, se hunde y se hunde. El Andrés Caro, Fabio Toscano, David Santiago López, Andrés Vázquez, Cristian Caro. Hola. Hola.